ze mie vertèlle, waorum bis se nog zoe laat? 't Waas d'r nog gemien, dao lag 't trap op nog gewaad. Waorum has doe neet mitgenómme chips en chocola? En mer zeure, wat mót gebeure? Vakantie en 't grapke is noe allemaol veurbij. Um 10 oer mót ich binne zeen en wurt mie zoe blij. Zelfs Kermis matinee is d'r veur mich al neet mie bij. Ach, waor ich mer noeits getrouwd. Ballerina wille zeen. Pirouette. As ik geen muzikant zou zijn, dan zou ik wat anders willen zijn. As ik geen muzikant zou zijn, dan zou ik politieagent willen zijn. Linksaf, rechtsaf en maar rechtdoor. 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 Als ik geen muzikant zou zijn, zou ik wat anders willen zijn. Als ik geen muzikant kon zijn, dan zou ik sjeik willen zijn. Vrouwen kopen, vrouwen kopen, ik breid mijn harem uit. Vrouwen kopen, vrouwen kopen, ik breid mijn harem uit. Als ik geen muzikant zou zijn, dan zou ik wat anders willen zijn. Als ik geen muzikant zou zijn, dan zou ik stripper willen zijn. Hey schatje, kijk eens even hier. Hey schatje, hey schatje, kijk eens even hier. Als ik geen muzikant zou zijn, zou ik iets anders willen zijn. Als ik geen muzikant zou zijn, dan zou ik toerist willen zijn. Hier een foto, daar een foto, deze is pas mooi. Klik. Hier een foto, daar een foto, deze is pas mooi. Klik. Kippenslachter, kippenslachter, ruk die kop eraf. Kippenslachter, hang die kop eraf. Linksaf, rechtsaf en maar rechtdoor. Linksaf, rechtsaf. Welkom bie de minse mit truugweer. Kins se ze boete zeen. Welkom bie de minse, veer zeen alles veurerein. De quasi, de echte, de gooje neet nao. Ózze mins, ein stumpert, wie doe en ich en die dao. D'r 't helste en sjrelste kalt. En weurt dus meerlang mit connecties alweer 't allerbèst betaald. Probeer ins in de raege mit 'ne paraplu gehaold. Dan kins doe van ein ding zeker zien: d'r mótte minse of get vergeliekbaars zien. Welkom bie de minse. veiligheidsinstructies. We wensen u een aangename vlucht met Pragelaer. Ja. Leo, trek op de sjok. Trek op de sjok. Ja. Oeh, de lucht. Mensen, goeiedag. Mijn naam is Tamara en ik ben vandaag een van uw stewardessen aan boord. Namens de gezagvoerder Paul Oliesläger heet ik jullie van harte welkom aan boord. U moet de koffer boven de kop in de kast proppen. Of als die verrekte Pruus naast u al alle plaats in heeft genomen, onder uw stoel duwen. Er mag niks in het gangpad staan. Anders kan de kelner niet door met de kar en blijft misschien ene kapot als ze naar een nooduitgang moeten. De mensen vooraan hebben geluk. Die kennen de boten strekken, maar die hebben dan ook het dubbele voor het ticket betaald. Wij willen dat iedereen zijn gsm uitzet tijdens de vlucht. Anders houdt de kloemel misschien vanzelf op met vliegen als we in de lucht zijn. Stoelriemen hebben wij in deze vlieger niet, aangezien zich toch niemand houdt aan dat lampje boven de kop. Ook de douche kennen jullie niet opklappen, want dan ligt alle bier door de vlieger. Dan krijgen jullie nu de veiligheidsinstructies te zien en te horen. Let op, want als het scheef gaat met de vlieger, moet je voor jezelf zorgen. Snap je iets niet? Dan kan je dat thuis opzoeken via Google en nog eens nakijken via YouTube. De stoelriem, die hebben we dus niet. Die gebruikt toch nooit iemand. Die je bij je hebt, die kennen dat zelf oplossen. Zeker als die zichzelf ook nog beschieten kennen. Zwemvesten. Voor een zwemvest voor iedereen hebben we geen geld. Hier en daar zit wel een vest onder de stoel. Die zitten vastgemaakt met de kauwgom die ook onder de stoelen zit. Iedereen kent wel de sjoelslag. Dus als we in het water landen, kan je gewoon naar huis zwemmen. Als je niet kan zwemmen en je gaat met de knutje onder water, komt Remy je wel halen met de duikploeg. Die hebben we ook. Die zijn echter alleen bedoeld voor noodgevallen en niet om naar buiten te gaan om te zwemmen. Wenn het je slecht wordt en je denkt dat je hulp moet roepen, dan kan je kijken of er een tuutje in de rugleuning van de stoel voor je zit. Is dat niet zo, dan moet je snel naar de pot rennen, zonder dat je de vloer of iemand hier binnen begiebelt. Dames en heren, we wensen jullie veel succes, plezier bij Pragelaer. En we hopen dat we u de volgende keer weer op de stoep hebben staan. Adieë, wa. Oké. Oké. Gaef mer op. Ja, veer kènne. Gaef get gaas. Ja. Nog get gaas. Oké, bedank veur, ja, gaas. Laot mer gaon. Gaas. Ja, oké. Ja. Gaas. Ja, oké. Veer zeen vertrokke. Oké. Good zo, prima. Och, wie hant veer ós gevreud. Dat alles good geit, dat hoopste. Ein sjieke reis róndum die welt. Pragelaer waor de goodkoopste. De vleegtuigsteul gans klingend eng. De kneip is ónger de kin geboge. En de greune hei neve mich had wel veur de billigste steul gekoze. Bove de wolke, dan mót de vrijheid toch grenzeloos zeen. Alle engste, alle zörge bovenal, zeen dao ónger verborge, jaowel. En zeen veer binnekort weer geland, zeen veer weer muzikant. Ich han d'r steward laote rope. Wie die kiek veer hei ginds aeze. Mer de ezel had zitte sjloffe. En is de catering vergaeze. De harmonie Ich weit, ich weit es neet. 't Is alweer jaore, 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 jaore zit. Van aod of jónk, krank of gezónk, alles steit mit. Och, sjoekel ins dich, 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 dich mit ós mit. Nae, ich haw effe aangevraog wie die mit de vlieger. Dao twiefel ich aan, mer good. 't Houwt ze van boot, hè? Mer hovercraft. Hovercraft. Nao Mallorca. Oké, wil ich dan ins ouch ins boeke dan. Jao. Mer ich dink allein det geine vandaag mit Neida mitgeit. Hé, mer has se al mit de vrouw gebeld? Nae, nae, det doon ich leever neet, joh. En, hè? Wieso det neet, hè? Jao, ich haw nog dinger bie de sjwiegermam op mótte hange en dao haw ich geine zin in, dus ich haw ich mer neet gedaon, dus wen ich noe bel, dan kin ich ze toch mer vernumme. Jao, die vrouw die belt bès dèk mit die, waat vèlt mich op. Jao, die belle behuurlik, hè, mit die. Jao, hè. Mer wie zou zoe get gaon? Jao, det weit ich dus, wie zoe get geit. Jao, det is det. Ich han, kiek, bie mich góng de telefoonraekening door 't plafond hin, wa? Bie dich ouch al? Jao, jao, die góng ech door 't plafond hin. Ich dink, doe neet gek, ich de provider gebeld. En han die mich zoe'n lies gesjik. 't Zit neet allein alle gesprekke op, dus wienie ze gebeld han, mer ouch nog de tekste. Nae. En die han ich hie bie mich. Has se die bie dich? Jao, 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 die kinne v'r effe doon, det is leuk. Ech, dao vèlt dich ech niks mie in. Mer ich gaef ze dich. Och, jao, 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 jao. Hé, mót v'r dan ouch zoe kalle wie de... Jao, nae, dan mós gewoon, v'r kalle gewoon es ós eige vrouw dan, wa? Kiek, of v'r effe zoe doon veur de privacy, anders kinne ze morge neet van straot zeen, wa? Neume v'r ze effe Karin en Karin, wa? Oh, zoe, jao, privacy. Jao. Mer v'r kalle zoe wie hun. Jao, jao, jao. Mer dan mós doe dus waal Bochuser kalle dan, wa? Ich Bochuser? Jao. Wieso det? Jao, doe woens toch al 26 jaor in Bochus. Oh, daoveur verstaon ich dan de lètste 5 jaor neet mie. Wits se waat? V'r gaon gewoon beginne, wa? Dus v'r beginne effe 't telefoongesprek van 't Karin en 't Karken, wa? Oké, effe good gaon zitte. Det is bès waal leuk. Oh, ich zie, ich mót beginne. Jao, doe mós beginne. Ich weit neet waat mit häöm los is. Wieso? Waat is passeerd? Vertèl. Allein mer veur d'r ónger oet te kómme, bie de mam de gerdiene te hange, is ze mit de harmonie op vakantie gegange. Dae interesseert zich totaal neet mie veur mich. Och, Karin, det is toch neet mit opzet? Dae wil waal, mer dae kin neet. Och, is det mit dich ouch al zoe? Oh jao, dae wilt väöl mieë dan dae kint. Ich han mich gister ein stond mit häöm gestreje. Nae, det doon ich noeit. Ich strie mich noeit mit häöm. Nae, ergers se dich dan gaar niks euver häöm? Jawaal, det maak mich dèk genóg razend. 't Leefste zou ich häöm dan neerhouwe. Mer wits se, in de Biebel, dao steit gesjreve: "Mit väöl geduld en kloekzinnigheid zult gij de heerschappij euver hem verkrijgen." Ich han de heerschappij al lang euver häöm verkrege. Jao, wie det dan? Och, mit oetzich op seks deet 'r alles. Det functioneert bie mich ouch zoe. Ouch mit seks? Nae, mit 't televisieverbod. En wits se waat mich nog 't ergste ergert? Dao han ich mich zoe'n awwe inge gepak. En dae geit constant renne en fietse, det 'r zich get jónger veult. En det kunt de hemel, ich geluif neet. En wits se det dae veur dich ouch nog zoe'n komieker is op 't carnavalsconcert en op de klimboum? Det mót bès leuk zeen, det mót bès grappig zeen. Jao, jao, mer det weit ich. Mer det is allemaol van de altmodische kraom. Det zaet trouwens miene sjwaoger, d'r André, ouch. Jao, dae van mich is nog veurzitter van de harmonie. Nae. En bön ich nog aan je ei mie in voet. Tot zover 't gesprek tösse 't Karin en 't Karin. Kómp dich bès good aaf, det book, toch? Lekker danse, dao ligke in 't zand. Holla hi, holla hi, holla ho. Zo richtig welgevallig, mit alles navenand. Holla hi, holla hi, holla ho. Wat zeen die sympathiek, luuks ouch katholiek. Mer wen ich nao hen kiek, dan is dat sjiek, sjiek, sjiek. Ich zeen ze sjiek en danse, dao ligke in 't zand. Holla hi, holla hi, holla ho. Ich maak mich zörg, 't hat mich nödig. Veurzichtig is good gebaoje. Wat bis doe aan 't kieke? Doe spijt kieke. Dat is dan ouch mer gewone. Ich zeen twee sjieke batse, dao ligke in 't zand. Holla hi, holla hi, holla ho. Zo richtig welgevallig, in alles navenand. Holla hi, holla hi, holla ho. Wat zeen ze erg leef, dat vónj ich waal erg leef. Mer vónj dat neet, dat is en ouch neet sjiek, sjiek, sjiek. Dus zeen ze geer op batse, dan kiek dat rammejam. Holla hi, holla hi, holla ho. Sjoen kostuumke. Sexy, jóng. Jao, dat is Pieter Zorg. Bietje vol, mer sexy. Pieter Zorgt U? Nae. Ah, nae? Nae, jao, geine Pieter Zorgt U. Wat dan? Carnavalsliedjes. En doe? Is ouch leuk. Jao, huur. Jao, Pieter Zorgt U. Carnavalslied. Jao, zo. Jao, zo. En die sjong? Die zeen leuk, zeen die. Die sjong zeen leuk. En die zeen nog sjoen, wen ze zo zeen, zeen ze nog sjoen. Jao, wat zeen die? Jao. Dat ze dinke dat ich de stepsjoes zal kriege, wa? Nae, veur nog carnavalslied. Ouch nog eine winkel aan Mallorca? Weit ich neet. Hae haw waal in Frankfurt en in Straat. En in Straat. Dat is 't Wielke. 't Wieltje. Dat is 't Wielke. En Wielke is eine fijne miens. Mer Wielke mót neet drinke. Zónger glaas waas hae d'n allerbèste vent dae d'r waas. Sterk en altied werk en altied lache. As ze drónk, dan kóns se gein fout op spronge. Tot de wereld ging op 't leed en waal weer vechte. Oh, ich weit 't kump, waar ik niet bij wil horen, mag ik dan bij jou? Als er een regel komt waar ik niet aan voldoen kan, mag ik dan bij jou? En als ik iets moet zijn wat ik nooit geweest ben, mag ik dan bij jou? Mag ik dan bij jou schuilen als het nergens anders kan? En als ik moet huilen, droog jij mijn tranen dan? Want als ik bij jou mag, mag jij altijd bij mij. Kom wanneer je wilt, ik hou een kamer voor je vrij. Als het onweer komt en als ik dan bang ben, mag ik dan bij jou? Als de avond valt en het is mij te donker, mag ik dan bij jou? Als de lente komt en als ik dan verliefd word, mag ik dan bij jou? En als de liefde komt en ik weet het zeker, mag ik dan bij jou? Mag ik dan bij je schuilen als het nergens anders kan? En als ik moet huilen, droog jij mijn tranen dan? Want als ik bij jou mag, mag jij altijd bij mij. Kom wanneer je wilt, ik hou een kamer voor je vrij. Mag ik dan bij je schuilen als het nergens anders kan? En als ik moet huilen, droog jij mijn tranen dan? Want als ik bij jou mag, mag jij altijd bij mij. Kom wanneer je wilt, ik hou een kamer voor je vrij. Als het einde komt en als ik dan bang ben, mag ik dan bij jou? Als het einde komt en als ik dan alleen ben, mag ik dan bij jou? En ging de dinger neet zoe good, verleer dan neet zoe gauw de moed. Nae, want alles kump good. Geluif in 't wónder. De heurs die pas neet mie pien. 't Leve geit zoe gauw veurbie. Laot de zon in dien hart. Ze sjijnt toch veur ederein. 't Doe mer neet leve. Dus geneet van 't leve. Laot de zon in dien hart. Ze sjijnt toch veur ederein. 't Doe mer neet leve. Dus vergeet neet te leve. Bis se neet gelökkig, höbs se soms verdreet. Alles kump weer good, vergeet dat neet. Van Bergen stolz und hoch erhoben, liegt die Heimat, mein Tiroler Land. Die Gipfel strahlen hell in ihrem Glanze und leuchten hart von steiler Felsenwand. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Eins en zwei geschlage, van Berg gerisse, oet Zuid-Tirol. Die Dolomite grüssen uns von ferne, in roter Glanz und blitzen Nebelwoll. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Hallo, de Hendjes. Führt zu schwere Infekten. Das weiß jeder aus dem Biologieunterricht. Aber dich stechen sie leider nicht. Es gibt Millionen Bazillen, die sind winzig, doch die können killen. Das weiß jeder. Wir eliminieren eine ganze Bevölkerungsschicht, aber dich erwischen sie nicht. Schon der Gedanke, dass ich dich niemals verlieren könnt, dass auch kein Unglücksfall dich eliminieren könnt. Das ist so schaurig, weil sie die Apokalypse ist. Wie schön wär die Welt für mich ohne dich. Es gibt Millionen von Drohnen. Hintere? Ich lös doch self neet 832 Facebook. Ja, zeker. Jónge, jónge. Wat bis se noe aan 't type? Nae. Juus waas se ouch aan 't type dao, wie v'r veur de bühne opkwaome. Wat waas se toen aan 't type? Toen waor ich aan 't type, ich gaon euver 5 minute de bühne op. Ja, dat is Facebook. Interessant. En noe dan, wat bis se noe dan weer aan 't type? Dat ich al 5 minute op de bühne bön. Nae, dat Facebook, ja, dat is allein mer gestuurd, hè. Kiek ins wie leuk ich 't han, kiek ins op wat veur strand ich zit. Dat is ouch leuk. Aan de bal trottele, kerel, dat klop toch neet, 832 vrunj? Oh, nae? Nae, dat klop gaar neet. Nae, och, jónge, dat klop toch gaar neet. Wits se wat se d'rop kins type? Wits se wat se d'rop kins type? Ja, wat kan ich dao d'rop type? Wat dan? Zuus mer dat al dien vrunj allemaol waldtrottele zunt. En ich dat gezaat höb. Mót ich dat hei d'rop type? Ja, typ mer d'rop. Zèt mer d'rop, 't berichtje aan allen. D'r Leo Vlege zaet dat die allemaol trottele zunt. Waldtrottele. Oh, waas al good. Oh. Ho, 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 ho. Hey, doe kies ein geziech. Doe kies ein geziech. Hey, mót ins kieke wat hei op reageert. Kiek, kiek, oh, kiek, hop. 25 reacties al. Ja, 't zunt toch mer die 832 vrunj. Van... Dat merks se dat. Dao han ich totaal... Hey, d'r carnavalswiet, toch? Kiek. Oh, oh. Oh, oh. Hey. Oh, oh. Oh, Wim, Wim. Doe, hou dat d'r vanaaf, hou dat d'r vanaaf. Ja, dat geit bie Facebook neet. Kins se op delete duie? Nae, Leo, wat dao d'rop steit, steit d'rop. Dat mót d'r vanaaf. Nae, dat mót d'r vanaaf, dat geit neet mie. Ja, mer wat mótte v'r dan doon? Weit ich dan neet wat se deis. Ja, wits se wat se deis? Dat typ effe ein nui berichtje. Ein nui berichtje? Ja. Geachte carnavalswiet. Geachte. Wat? Geachte carnavalswiet. Nae, wat? Beste Wienand. Wat se wils, Leo. Beste. Hierbij. Hierbij. Ach, doe, gaon mer mit die 832 vrunj, dat klop toch neet, kerel? Doe has toch gein 832 vrunj op Facebook, man? Jawaal, Leo. Doe has d'r nog gein zèk. En de vrunj, dat is enge, dae durch dik en dun veur dich geit, dae ummer veur dich veerdig steit. En doe has d'r nog gein 832 vrunj. Nae, dat has se toch gezeen. Mer dat zunt gein vrunj. Ja, zeker zunt dat vrunj, dat zunt echte vrunj. Dat zunt gein vrunj. Die sjrieve mich ummer, die verzèlle mich get. Doe has toch gein zèk echte vrunj? Oh, nog gein zèk. Nae, die has ich nog gein zèk echt. Nae. Zal ich d'r dich ins 50 opnumme? Ja, num mer op. Dat kins se neet. 50, kan ich zoe opnumme? Nae, gelökkig neet. Ich begin te tèlle. Ja, ich begin. Ich num d'r dich zoe 50 op. Ja, kóm, ja, laot mer kómme, ich loester. De man. Trottel, dat is femilie. Dat gelt neet. Wèts se neet, hè? Laot mer kómme, jao? Harry. Jao, Harry kunt Engels neet. Oké. Zuus se? Ah, zeen enge. Nog, jao, nog noe. En dan nog 831. Mer good, enge handvol, dao Harry. Doe? Ich? Jao. Jao, ich twiefel ummer mieë aan. Jao, maak d'r niks oet, Leo. Kiek, Facebook is leuk. Jao? Has se nog enge van hei wat d'rop staon dan of zoe? Jao, hei, d'r dirigent, wèts se. Jao, det is ouch good, jao, jao. Has se d'r nog d'rop, jao? Jao, mer d'rop staon. Oké, oké. Mer dan mót ich delete. Hè? Is 'm d'raaf goeie? Veer zitte ummer ónger de proef. Kóm, veer drinke, veer staon degenge. Ich han nog niks gehad, dus ich gooi 'm van Facebook aaf. Mer ich weit nog neet wie det geit, mer det... Oh, wach, mót ich kieke, hè? Is hei op d'r ding, jao? De pagina van 'm, jao? Duits se op 't persoonlik profiel, jao? Jao. Tijdlijn. Jao. Delete. Hey, det is d'raaf. Ich dach, doe waors neet van Facebook. Jao, ich haw effe gister mit mien vrouw mitgekeke. Jao. Mer ich mót ierlik toegaeve, Leo. D'r zitte ouch gein naodeile aan Facebook. Toch, toch. Hè? Jao. Hè, noe kómme v'r örges. Kiek, ich waor dit jaor waor ich op vakantie in de Franse Alpe en ich haw e paar sjieke foto's gemaak. Dus ich die op Facebook gezat, tjing, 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 tjing. En ich kroog reacties, det waor allemaol sjiek. En jao, wie geef, dan waor de boel lèeg. Jao. Jao, det zuus se. En dan mós se oplètte, wa. D'r daag d'rnao, wa. En wen se dan op marktplaats.nl steet, wa, dan stungt dao alles wat dich geklaud, dan steet dao te koop. Wim, doe geis mich toch noe neet vertèlle det doe zoe'ne trottel bis det ich eige spul... Jao, zoe bön ich, maag ich ze neet mieë. En dan waor 't d'rbie, dan hechde ich väöl waarde aan. Dus die han ich mich trökgehaold. Dus die klauwe die bie dich oet de boete, zètte ze op Marktplaats en doe höbs d'r geld zoe wat trök. Jao. Wat mót ich dao angers? Wim, die betaal ich väöl te väöl. Die verdene zoe drei maol aan dich. Jao. Jao, mer dan. Mer good, ich zeen in, noe is dat de laeve of mins. Mer hou je 'ne vloek veur 'ne sjnaps of 'ne pils. Veer koete jing noe neer en ouch jing jal sting. En danse en springe, hol los op de bing.